أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда, вай мехкахой. Тахан вай белгалдергда укх дарсагахьа дукха вай мехка айденна латташ хаттар да ер, хьайна латташ хаттар да, дукхача наха кӀоадо еш дола хаттарашта юкъера хаттар да. Ер хаттар фуд аьнначул тӀехьагӀа, лакха волча Дала кхалсага тӀадувха парз даь долаш дола духар малагӀдар да, мел боарам ба, из духар Ӏодаьккха йолча кхалсага малагӀа бехк хул, малагӀа къа хул, малагӀа бехк баьккхаб цо лакха волча Дала. Лакха волча Дала Къуръан чухьа хьабелгалду цу хаттара болх. Цу кхалсаго духар тӀадувха дезаш хилар, мел боарам я цо из духар дувха дезаш хилар. Дала йоах: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون». ДӀаала маӀача нахага, я РасулаллахӀ, йоах Дала, иман дилла болаш болча маӀача нахага дӀаала. Иман дилла волаш вола саг яхар, сох тешаш вола саг яха маӀан да из. Цудухьа шке лакха волча Дала бусалба наха, кераста наха, мунафикъ наха юкъе амараш даьд, ва нах, де яхаш. Амма бакъда иман дилла наха юкъера хьакъоастабаьб Дала. Везан Даьла, хьо ва-кх сигале, лаьтте кхеллар, со кхеллар, къематде кхеллар, ялсмале бакъ я-кх, жожагӀате бакъ я-кх, Ӏа яхар ца даьчоа доккха Ӏазап хургда-кх аьнна, Даьлах тешаш вола саг вий, цунга йоах Дала: дӀаала сох тешаш болчаьрга, шоай бӀаргаш лораде ала маӀача нахага, наьха кхалнаха цӀаккха бӀарга ма хьежа ала, шоай дегӀамаш лораде ала, зина ма де ала. ДикагӀа да шоана царна из, йоах Дала, бӀаргаш лорадар, шоай дегӀамаш лорадар. ДикагӀа да царна из, лакха вола Даьла оаш деш дола хӀама ховш ва шоана. Наха гуш дацар аьнна, къайлагӀа оаш даь долаш дола хӀама лакха вола Даьла ховш ва шоана. Даьла раьза воацаш оаш даьча хӀамах Дала Ӏазап лургда шоана, ма делаш, йоах Дала. Цига йоах Дала: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». ДӀаала кхалнахага, йоах Дала, я РасулаллахӀ, сох тешаш болча кхалнахага дӀаала, хьайх тешаш болча кхалнахага дӀаала, Къуръанах тешаш болча кхалнахага дӀаала, къематденах тешаш болча кхалнахага дӀаала, ялсмаленах тешаш болча кхалнахага дӀаала: лораде шоай бӀаргаш ала, лораде шоай дегӀамаш ала, шоай дегӀа хозал гуча ма йоаккхийла цар, гучахьа йолаш йола маьже мара, йоах Дала. Я РасулаллахӀ, малагӀа яр из гучахьа йола маьже аьлча, аьннад-кх Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, батте кулгаш я. Асмаъ яхаш Абу Бакр Сиддикъа йоӀ хиннай, Пайхамара усташ я-кх из, Ӏайшата зӀамагӀа йолаш йола йиша я из. Цхьан дийнахьа цхьа диткъо барзкъа тӀа а дувхаш, чакх ца доагӀа барзкъа тӀа а дувхаш, кӀеззига мос гучаяьнна йолаш, Пайхамар волча хьачуяьннай-кх из. Пайхамар дӀавизар цу сахьте. Асмаъ, аьлар цо, йиӀиг кхийнаьнначул тӀехьагӀа е кулги, е батти мара кхы маьже гучаяккха бокъо яц хьона цо хийра маӀа наха. Ший найц волча дӀачуяхай из, Даьла Элча ва из, صلى الله عليه وسلم. Цу къамаьло хьахайт из. ТӀаккха йоах Дала: «وليضربن بخمرهن على جيوبهن». Из корталаш Ӏотохкалда цу кхалнаха, йоах Дала, корталаш Ӏотохкалда цар, кортош мосаш къайладоахаш, фоарташи къамаргаши къайладоахаш. ТӀаккха лакхе керта Ӏаттал дезаш долаш дола косынка белгалда из Дала доаккхаш дола. Кортали оал цо вайнаьха меттала. Из кортали яхар фуд аьнначул тӀехьагӀа химар оал цо Ӏарбаша, خمار ما تغطي به المرأة رأسها, йоах Ӏаламнаха. Кхалсаго ший корта къайлабоаккхаш йолча хӀамах оал из кортали. ТӀаккха йоах Дала: «ولا يبدين زينتهن», из хозал гуча ма йоаккхийла цар. Лергаш гуча ма доахалда цар, лергех ший яда гӀала кхача тӀехьа, мосаш гуча ма йоахийла цар, фарт гуча ма йоаккхийла, къамарг гуча ма йоаккхийла, пхьарс, наст гуча ма йоаккхийла цар, хьарам даьд аз царна, мегаргдац аз царна, إلا لبعولتهن, шоай моаршашта мара, моаршашта из гучаяккха мегаргья, йоах Дала. أو آبائهن, даьшта из гучаяккха мегаргья, йоах Дала. ХӀана аьлча, из косынка тӀа а доазаш, пхьарс берзан болаш, наст ерзан йолаш, мос Ӏо а хийца, хьа бӀаргаго йиш йолаш вола маӀа саг малагӀа ва белгалйоаккхаш воалл хьона Даьла. Моаршашта мегаргда хьона, даьшта а мегаргда хьона, أو آباء بعولتهن, маьр-даьшта а мегаргда, أو أبنائهن, маьра къонгашта а мегаргда. Хьо кхалсаг дӀаяхалехь, цун кӀал хинна къонгаш уж бале а, цхьа кхалсаг хьатӀайоале къонгаш бале а, цу маьра къонгаш хьа къонгаш мара ба кхалнаха. أو أبناء بعولتهن, шоай къонгаши, маьра къонгаши, أو إخوانهن, вежарий, أو بني إخوانهن, веший къонгаш, أو بني أخواتهن, йиший къонгаш, أو نسائهن, кхалнах, أو ما ملكت أيمانهن, цар шоаш доалахьа беш болаш бола лаьш. Тахан-м уж лаьш даьнна лаьтта бац. Тахан цхьа лай хинначул тӀехьагӀа цхьа кхалсага доалахьа волаш, из лай волаш вола маӀа сага из пхьарс, наст гучаяккхар хьарам даь дацар Дала. أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال. кхалнаха гӀулакх деш латташ боаца наӀара нах ба, амма бакъда вӀалла кхалнахага хьашт хургдоацаш, Ӏовраташ дӀахоаддаьраш ба уж, йоах цхьаболча Ӏаламнаха, шоллагӀа къоанал кӀалбиса болаш бола боккхий нах ба уж, йоах. أو الطفل الذين لم يستروا على عورات النساء. ЗӀамига бераш, кхалсаг фий ховш доацаш, кхалсага шахӀват фуд ховш доацаш, пхи шераш, диъ шераш даьнна зӀамига бераш. ولا يضربن بأرجلهن. Когаш Ӏо ма детталда цу кхалнаха, йоах Дала. ليعلم ما يخفين من زينتهن. Шоай дӀа настараш тӀайоахкаш йолча, халхал оал царех, дӀа Ӏарбий Ӏадат хиннад из, барт дӀаьха тӀадувхе а, настараш гӀозаш дехкаш хиннад. Уж гӀозаш доахкарга хьахайташ когаш Ӏодетта деза цар, йоах Дала, шортига буралца дӀагӀо. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون, йоах Дала. ХӀанз дац оаш леладаьча харца хӀама, Дала гуш ма яккха яхаш а, пайхамара гуш ма яккха яхаш а, дегӀ гуш даьккха лийнай-кх хьо, кхалсаг лийнай, из дегӀ гуш даьккха даь хиннад-кх Ӏа хьай йоӀага, хьай сесага, хьай йишийга даь хиннад, тоба де, йоах тӀаккха Дала, дехке довла, Даьлага хьастале, кхы дергдоацаш из хӀама дӀадаккха хьай иман дола нах, оаш тоба дой даькъала хургда шо, йоах Дала. Суратун-Нур яха сурат да из, 31-гӀа аят да из. ТӀаккха ер аятагӀа Элчан уммата барт тайнаб, пайхамара асхьабаш, царна тӀехьа боагӀаш бола табиӀинаш, укх 1400 шера хьа мел баьхка болаш бола Ӏаламнах, овлияаш, масса болаш бола наьха барт тайнаб, ижмаӀ оал цох. Юхьигареи кулгашкареи де мел иккха долаш дола дегӀ кхалнаха къайладаккхар Даьла декхар хилар, Даьла парз хилар. ТӀаккха из Даьла декхар дац, Даьла парз дац, кхалсага мегаргья наст ерзан а, зама хувцаеннай вайна, хӀама дергдац аьнна саго керастал ду. Къуръан аят дӀадоаккх цу моттиге. Амма бакъда из хьарам долга ховш волаш, ше леладер во хӀама долга ховш волаш, из де йиш йоацилга ховш волаш, цу хӀаман лелаш вола саг ва из, Ӏеса а волаш, во волаш вола бусалба саг. Бусалба саг ва из, но амма бакъда ше во хӀама дергдолга ховш ва из, вот цу хӀаман цо тоба ца дой, лакха волча Дала боккха бекхам лургба цунна, тоба де моттиг я цунна. Амма бакъда цу хӀаман сагот воацаш, дош дацар из ма яхаш вола саг, е керастал деш ва, е керастала юхе ва. ХӀана аьлча الاستخفاف بالدين оал цох. الاستخفاف بحكم الله تعالى, Дала Къуръан чу хаьдда соцадаь долаш дола хьукам дайлархьар, из хьукам зехьа доадар оал цох Ӏаламнаха. Цхьаькха аятагахь йоах Дала Къуръан чу: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. Шоай цӀагӀа боагӀалба уж, йоах Дала, кхалнах. ЦӀагӀа боагӀалба уж. Тхьовра иман диллалехь лелаяь йолаш йола формаш ма лелайойла цар, йоах лакха волча Дала. Ламаз долда цар, закат дӀадолда цар, Даллеи Даьла Элчанеи мутӀахьа хилба уж. Иштта хинна бац бусалба нах. Цу наькъа тӀа хила беза бусалба нах. ТӀаккха из табарруж яхар фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, фу яхар да из табарруж? Гучаяккхар яхар, Ӏарбаша табарруж оал цох, إبداء الزينة والمحاسن للرجال. Ший дегӀа хозал маӀа сага гучаяккхар да из. Масала, كالصدر, е накха болаш йола моттиг хьагучаяккхар, والنحر, къамарг фоарт хьагучаяккхар, мос Ӏотассар, пхьарс хьагучабаккхар, наст хьагучаяккхар. Мишта? بأن تلقي المرأة الخمار على رأسها, керта тӀа Ӏотталац цо косынка. ولا تشده, дӀакъайлаккха яц цо фоарт хӀама. فتظهر عنقها وقرطها وقلائدها, гӀалакхаш а, кача деш йола браслет хӀама а, фоарт а, къамарг, пхьарс бӀаргабайтаб цо. Укх тайпара ма хилалаш, йоах Дала. Ла илахӀа иллаллахӀ. Яха кош тӀайийхай Ӏа, керта косынка тӀа латт Ӏа, амма бакъда гӀалакхаш хьабӀаргагуш, лергаш бӀаргагуш долаш, фоарт, къамарг бӀаргагуш йолаш, цу хьисапе хьо хьайоагӀаш хинначул тӀехьагӀа тӀехьа лакха волча Дала хьарам даь долаш дола хӀамаш тӀакхийра хӀама хул из. Дала мегаргдоацаш дола хӀамаш тӀакхийра хӀама хул из. Цхьаькха аятагахь йоах Дала, пайхамарга доссадаьд из, пайхамара истий а, пайхамара мехкарий а, берригаш бусалба нах белгалбоахаш. Дала йоах: يا أيها النبي, хӀай пайхамар, قل لأزواجك, хьай исташка дӀаала, وبناتك, хьай мехкарашка дӀаала, ونساء المؤمنين, бусалба наьха кхалнахага дӀаала, يدنين عليهن من جلابيبهن, корталаш тӀа а дехка, дегӀамаш къайладаьха, хӀама тӀа а кхелла, иштта лелалба уж, аьле, дӀаала царга, йоах Дала. ذلك أدنى أن يعرفن ولا يؤذين. Царна зе ца дара, уж бусалба наьха кхалнах болга ховра гаргагӀа да хьона из, йоах Дала. وكان الله غفورا رحيما. Цул хьалхагӀа леладаьча хӀаман лакха вола Даьла гешт деш ва хьона, хӀанзчул тӀехьа из хӀамаш ма леладелаш, йоах лакха волча Дала. ТӀаккха из эггара хьалха из джилбаб яхар фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, тхьовра вай аьннача тайпара кхалсаго кортале Ӏотталла, дегӀ хьатӀадийха, Ӏоврат къайладаьккхачул тӀехьагӀа, тӀехьнахьа Ӏоткъоллаш йола хӀама хиннай из кхалнаха. Цхьа бӀаргаш мара бӀаргадайташ доацаш, цхьа бӀарг, ши бӀарг мара хӀама бӀарга ца дайташ, баттахь къайлайоаккхаш, бусалба кхалнахага из тӀехьа де ала, йоах Дала пайхамарга. Цудухьа из барт къайлаккхар, паранжа оал цох гӀазкхий меттала, из барт къайлоаккхаш оттаеш йола парду, из никъаб парз е парз дац аьнна, цунгахь Ӏаламнах башха баьннаб. Имам ШафиӀийчо, рахьимахӀуллахӀ, цу имам ШафиӀий мазхӀаба ӀобоагӀаш болча Ӏаламнаха а, барт къайлаккхар кхалсага, кулгаш къайладаккхар къонахча, хозача кхалсага, наьха маӀа наха хьалхашка парз да, Даьла парз гучаяккхар хьарам да аьнна жоп деннад цо. Дайлалахь. Цудухьа из барт къайлаккхар, кулгаш къайладаккхар парз да, парз дац аьнна, цунгахь мара Ӏаламнаха юкъе къовсам бац. Амма бакъда батагареи кулгашкареи дӀа мел иккха долаш дола дегӀ, из къайладаккхар Даьла парз хиларе, из гучадаккхар хьарам хиларе, Элчан уммата барт тайнаб. Мухьаммадул Хьаджар яхаш боккха болча Ӏаламнаха Ӏалам саг ва, Сахьватул Къариб яхаш хьажай даьд цо, духхьал из бусалба наьха кхалсаг мишта хила еза, из моттиг мишта хила еза. Тхьовра хьалхарча заман чухь кхалнах мишта бар, хӀанзарча заман чухь кхалнах малагӀа Ӏадат ийцад. Цига чӀоагӀа Ибн Ӏаббаса аьннадар йоах укхо: أمر الله نساء المؤمنين إذا خرجن من بيوتهن في حاجة أن يغطين وجوههن من فوق الرؤوس بالجلابيب ويبدين عينا واحدة. Дала пайхамара исташка амар даьдар-кх йоах Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна. Шоаш моллагӀа хьашта тикат баха, дехьа-сехьа арабовлаш хуле, шоаш корталеш хӀамаш дӀадийхаш да, кхы а совнагӀа хӀама Ӏотталлаш, кисе Ӏотталлаш, аба хьатӀакховллаш, цхьа бӀарг мара бӀарг ца байш дӀагӀолаш аьнна, иштта аьнна хиннад царга. Из амар Дала пайхамара исташкеи мехкарашкеи, бусалба наьха мехкарашка ма даьдий? ТӀаккха из пайхамара заман чухь, цу заман чухь йоах Мухьаммадул Хьаджара, е Мухьаммадул Хьаджар яхар, диъ-пхи шу хьалха мара венна вац цхьа Ӏалам саг. Мадинате маьждиге 30 шера дарс хьехаш, цу маьждиге чу Ӏибадат деш баьгӀа, сирер дӀабаха, Накъшбанди тӀарикъата волаш, ШафиӀи мазхӀаба волаш, воккха Даьла лай волаш, Даьла вели ва ала йиш йолаш болча Ӏаламнахах дика саг вар ер. ТӀаккха укхо из хьал дӀаяха йолаш йола замаш, элчан уммата зама, асхьабаш болх, царна тӀехьа боагӀаш бола табиӀинаш болх, эггара эздий оамал шийна юкъе яхка йолча замашта юкъера зама яр из йоах цо. Эггара сий долаш йола зама яр из. Кхалсага хьурмат лорадеш, кхалсага моттиг лораеш, шариӀато кхалсага хьаоттадаь долаш дола дакъа лорадеш, хӀана аьлча ши дакъа оттадаьд йоах цо лакха волча Дала: кхалнаьха дакъаи, маӀача наьха дакъаи. Из бусалба наьхеи цу чубагӀаш болча дезалеи барт цхьоагӀо хьасовъяргйолаш. МалагӀа дар да из? Кхалсага оттадаьд лакха волча Дала: حدد لكل من الرجل والمرأة وظيفته. Кхалсага оттадаьд Дала цӀагӀа хьажар, берашка хьажар, яа хӀама кийчъяр, из моттиг кийчъяр. МаӀа сага оттадаьд лакха волча Дала дӀаараваьнна, болх а баь, хало а яь, моттиг а яь, цу цӀагӀа эшаш мел долаш дола хӀама хьаштдар. Цудухьа из кхалсаг ара а йолаш, цу маӀа сага бе безаш бола болх тахан хийцад ба йоах укхо. МаӀа нах тахан дехьа-сехьа лелаш ба, цу маӀа наха нийсса бихьа-бихьа кхалнах хьалъоттабаь, дегӀамаш дерзан даьха долаш, пхьарсаш дерзан даьха долаш, настараш ерзан яха йолаш, баха-баха дехьа-сехьа ловзарашка, халхашка, базар тӀа, дийнахьа-бийсан шоай де дезаш дола хӀамаш дӀатӀадатта, цӀагӀара дезал тӀабита кхалнах лел. Пайхамара заман чухь лаьтта долаш дола бурал нийсса кӀалтӀаьккха хийцад ба йоах укхо. ТӀаккха цу хӀаман тӀехьа лакха волча Дала из кхалсага амар ма даьдий из дегӀа форма ӀотӀаювха аьнна, барзкъа ӀотӀадувха аьнна. Амма бакъда иштта амар даьд лакха волча Дала царга ӀотӀадувхийта дезаш хилара, цунна тӀаоттабаь даьшка. Къуръан чу Дала: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة», йоах лакха волча Дала. Шоай дегӀамаши, шоай дезалаши цӀен нахи жожагӀатенах лорабелаш, йоах Дала. Кхера тӀайгӀа нахагӀа хьалсагаш йола жожагӀате. ЯӀий хургья шоана яха маӀан да из. Дунен цӀи санна шийла яц шоана жожагӀате, йоах Дала, каьхатагӀа, феткенагӀа хьалсагаш яр мара яц хьона, кхера дӀа кӀалбилла чӀоагӀа латалургйолаш, кхераца хьалсагаш йола жожагӀате мел йоккха хургья аьнна хет хьона. Цига пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, къамаьл хьадеш вар Ибн Ӏаббас ва: «ما من مسلم له بنتان فيحسن إليهما ما صحبتاه إلا أدخلتاه الجنة». Дала цхьа йоӀ, ши йоӀ хьа а енна, кхо йоӀ хьа а енна, цу хӀаманца Дала балийна лаьца а лаьца цхьа да, царна ше дала дезаш долаш дола оамал дӀа а денна, ше бала безаш болаш бола кхетам царна дӀа а бенна, барзана болаш ара лелийташ боацаш, хьарам хӀамаш леладайташ боацаш, ламаз дайташ, марха кхоабийташ, деша дӀа а бохе, ше баха безаш мара деша дӀа а баьхе, Ӏобоахаш, чу а бугаш, иштта ши йоӀ цо хьалкхейой, лакха волча Дала из ши йоӀ бахьан долаш ялсмале чу вуг мо из, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха цудухьа декхар да бусалба наха, декхар да шоай кхалнаха доал де. ВаллахӀи, саго аьнна деце, кхалсага шийна декхар да из хӀама ӀотӀаювха. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, хьадис, хьадисар имам Муслима, Абу ХӀурайрат яхаш элчан асхьабех саго йоах из. Пайхамара из аьлар йоах Абу ХӀурайрата: «صنفان من أهل النار لم أرهما، قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة 500 سنة». Са умматах ши дакъа да, йоах пайхамаро, наха юкъера ши дакъа да. Из ши дакъа сона бӀаргабайна а бац, жожагӀате чу а гӀоргба из ши дакъа, йоах пайхамаро. Са заман чухь бац уж, йоах цо. Царех цхьа дакъа нах ба, хьакимаш ба, Ӏаьдал да, шодмаш бе йоахкаш, герзаш бе доахкаш, доахан цӀогаш мо шодаш, аьннад цох пайхамаро, наха етташ. Нахаца харцо лелаяь болаш бола паччахьаш, хьакимаш, Ӏаьдала болхлой, уж жожагӀате чу гӀоргба. Из харцо пайхамара заман чу лелаяь яц, паччахь пайхамар хиннав, Ӏаьдала болхлой пайхамара асхьабаш хиннаб. ШоллагӀа кхалнах ба, духараш тӀадувхаш болаш, берзан болаш. МаӀан фуд цун? ДегӀамаш къайладаьхад, амма бакъда настараши, пхьарсаши, фоарташи, къамаргаши Ӏотайса мосаш гучахьа я-кх. Тхьовра Дала аьннача тайпара даддаза дегӀ къайладаьккха дац. مميلات مائلات رؤوسهن, лакхе хьалъайдаь долаш дола, вӀашагӀъехка, моцаш вӀашагӀъехка, совсая, тоая, касингаш тӀадехка, йоккхий хьаоттадаь латташ мосаш я. Ялсмале дӀачухургбац уж кхалнах, йоах пайхамаро. ولا يجدن ريحها, цу ялсмален хьачукхетаргбац цу кхалнаха, йоах пайхамаро. وإن ريحها ليوجد من مسيرة 500 عام. ВаллахӀи, 500 шера бахьал болаш бола наькъа хьа дӀагаргахьа ялсмален хьачукхет, 500 шера бахьал болча наькъа ялсмален гаргахургбац, йоах цо. Из 500 шера бахьал болаш бола никъ яхаш деший маӀан шариӀато оттабаь никъ ба. Сутка хьож болаш бола никъ, ден-бус хьож бола никъ ба, 40 километр, 50 километр я из. Цхьа Ӏадагаръяьш да 500 шера хьож бола никъ, 4 миллион, 5 миллион километр яха маӀан да цун. 5 миллион километр гаргахургбац уж ялсмален, йоах пайхамаро. 4 миллион километр ялсмален гаргахургбац, йоах пайхамаро. Да илал хьай. Да мел чӀоагӀа доккха Ӏазап да из, мел чӀоагӀа йоккха ваӀид я из пайхамаро кхайкаяь, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха бусалба сага, Даьлах тешаш волча сага декхар да из. Даьлах тешаш волча сага декхар да из. ХӀана аьлча лакхвенна волча Дала духар дайтад хьона. Хьа дегӀа тӀа ӀодоагӀаде, хьа сий долаш воланде, къаьстта кхалсага сий долаш воланде. Къуръан чу йоах Дала: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ХӀай Адам дезал, йоах пайхамар Дала Къуръан чу. Аз духар ма деннадий шун, йоах Дала, шун Ӏовраташ къайлоагӀа долаш, аз бедар еннай шоана, духар деннад шоана. Даьлах кхераш волаш вола духар дикагӀа да шоана. Даьлах кхераш волаш вола духараш дикагӀа духар хьа Дала къайладаккха аьнна дегӀ къайладаьккха долаш дола духар. Амма бакъда Дала къайладаккха аьнна долаш дола дегӀ къайладаьккха доацаш, Дала Къуръан чу даь долаш дола амар дохадаь долаш, из дегӀ кхалсаго гуш даккхар эггара во долча декхарашта юкъера, эггара доккха дола къиношта юкъера къа да. ТӀаккха тхьовра вай Ӏодийцача хьадисашкахьа, укх къамаьлашкахьа вайна хьагуча ма доалий, из мел доккха Даьла парз да. Даьла, тахан наха юкъе дукха даьржад уж. Даьла, хьанехк даь ваххабист я аргда, хьанехк даьр ва аргда, укхо яр аргда яхаш, шайтӀий кӀийле я шоана из. Ваххабист ва аргдац цо Ӏа форма ӀотӀаювхийте, дӀакъаста хӀама хургдац цун. ХӀана аьлча ваххабистий, шиӀитий, хьабашитий, суннитий форма яц из. Даьла Элчан, бусалба наьха форма я из. Даьлах тешаш болча наьха формашта юкъера форма я из. Цудухьа из къамаьлаш да. لا إله إلا الله мел оалаш волаш вола саг декхар ваьв лакхвенна волча Дала Къуръано яхача хӀаман корта Ӏокъал оттабе. ХӀана аьлча على الرأس والعين а оал цо Ӏаламнаха. Дала хьайоах из, йоах, цхьаккха харжам бац хьона. Цхьан аятагахь йоах лакхвенна волча Дала Къуръан чу: Даьлеи Даьла Элчанеи хьукам хьаоттадаьр да, шоана харжам бац. Ер шариӀат массайолча заман чу мегаргдолаш хьадайтад Дала. Цудухьа даьшта декхар да шоана, моаршашта декхар да шоана, вежарашта декхар да шоана, хоза, дика, чӀоагӀа, шога ала дезача тайпара дӀаоалаш, шоай мехкарашта, шоай исташта, шоай йижарашта из духар ӀотӀадохийта, цу хӀаман тӀа лорабе. Кхыдолча воча хӀамах лорадой вай уж, иштта цу воча хӀамах санна цунах а лорабе беза. Из санна лакхвенна волча Дала хьарам даь долаш дола хӀамашта юкъера хӀама да шоана из кхалсаго дегӀ гучадаккхар а. Лакхвенна волча Дала из низам дӀаоттаде а, из низам дӀачӀоагӀде а Дала товфикъ лолда вайна, Дала цу хӀамангахьа совдоахалда вай. Боккъал а хӀара укх Даьла лаьтта мел волча Ӏалам саго хьадеш дола кхайкарал да шоана из. Боккъал кхалнах лорабе, боккъал кхалнаха духар ӀотӀадоха, боккъал лораде Даьла амар. ХӀана аьлча Даьлах тешаш волча сага тхьовра Ӏодийцача аято хьаяхаш дола хӀама чӀоагӀа ма дарий: قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها яхар чӀоагӀа доккха амар да из. ДӀаала цу сох тешаш болча нахага, йоах Дала, дӀаала цу кхалнахага: бӀаргаш лораде, дегӀамаш лораде, хозал гуча ма яккха аьле, дӀаалалахь царга, йоах Дала. Амма бакъда царга гучайоаккхе, аз мегаргдац царна, йоах Дала. Ялсмале хьачукхетаргьяц царна, тхьовра хьадийцар да из пайхамаро. ТӀаккха тӀехьа аят дайтад Дала: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Боккъал оаш даьча харца хӀамах тоба де, хӀай бусалба нах, даькъала хургда шо. ТӀаккха цу балха таханлерча заман чухь из кхалсага форма ӀотӀайохар Даьла парзашта юкъера, доккхагӀа дола парзашта юкъера парз да шоана. Из тила езаш яц, Даьла парз дац аьнна саго керастал да шоана. Из Даьла парз долга дог тийша а волаш, ше ца леладарах, ше во саг волга дог тийша а волаш лелаш вола саг вий, вот из саг ва шоана, из дика во волаш вола бусалба саг яхар. Лакхвенна Дала товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай, Дала дика хӀаман совдоахалда вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.